Hakiloo TV, ɲoo hakili bulandoo. Hakiloo. Protocol fele, komi ali be advertisementoo je ɲaameŋ, bii ŋa video muŋ bondi na TikTokoo to aniŋ Instagram, bii ŋa muŋ bondi wo le mu ɲiŋ ti. I ka a fo ɲiŋ ne ko Mind Master. N ka ɲiŋ bukoo je le, a be faariŋ protocol le la tep, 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 feŋo muŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ company booroolu muŋ ye a loŋ ko i ka wolu le dadaa, biriŋ, you know, beauty la karoo la baŋ, ka taa fo health la karoo la, wo le mu ɲaadaa dadaaraŋo, you know, hadamadiŋo bala jaatoo la dadaaraŋo muŋ ye a loŋ ko wo le be baloo banta, aniŋ be baloo konoto, health, jaata kendeyaa la karoo la. I ka a bee le waafi, a bee le be ɲiŋ bukoo kono jaŋ, aduŋ chemical waraŋ jaaje kesi kiliŋ te a kono. Moo morondiŋ ye a loŋ ko problemoo be i la jaata kendeyaa la karoo la baŋ, waraŋ bala jaatoo la karoo la baŋ. I baloo ka jaa le baŋ, i lafita a ye fooyaa. You know, sukuru kuraŋ le be i la baŋ, yele sele kuraŋ le be i la baŋ. You know, kuraŋ wo kuraŋ be ite la, Mansa Talla la noo to, ɲiŋ na booroo niŋ ali ye i maa, ali be kendeyaa la. Doolu felenti jaŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le soto. Kartoŋ be faariŋ ne tep, ɲiŋ bee mu booroolu ti. Niŋ i naata hair and body wash, ɲiŋ ne mu shampoo ti, niŋ i ye i kuu ɲiŋ na, i baloo ka beteyaa kende le. Ɲiŋ doo mu hand soap le ti. Ɲiŋ doo mu emergency spray. Ɲiŋ emergency spray, ate mu face le ti, ate mu ɲaadaa le ti. Instant emergency spray, moolu muŋ ye a loŋ ko pimpleolu ka finti i ɲaadaa bala, ɲiŋ mu wolu ti. Siifaa siyaata baa, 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 baa ke le. Ɲiŋ doo multi active day cream le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ, ate ka i baroo siifaa bee, biriŋ, you know, baloo dawadandiŋ, koo baŋ, ɲaatoo baŋ, aniŋ ɲaadaa bee, face. Ɲiŋ doo mu micro silver le ti, micro silver with pure silver face wash, i ka ɲaadaa kuu ɲiŋ na seneyaa se. Ɲiŋ doo mu tii baakoo le ti, tii baakoo le mu ɲiŋ ti puru moolu muŋ ye a loŋ ko, i baloo warata, you know, i konoo ka wara, so i lafita i baloo ye talaa, ɲiŋ mu tii baakoo le ti. I siyaata jaŋ baake le, ɲiŋ doo mu karabaŋ jiyolu le ti. Karabaŋ jiyolu ɲiŋ itelu, comme pour ka a explain ali bee, karabaŋ jiyolu ɲiŋ be ɲaameŋ. I ye ɲiŋ ne kii naŋ n ɲe, domandimmaalu ɲiŋ just to test, ka a mee i maarii buloo bala puru i ye a loŋ karabaŋ jiyo ɲiŋ la seeroo be ɲaadii le. Bari i la buteli baalu bi jee le, muŋ ye a loŋ ko, i diyaata kende ke, i niŋ ɲiŋ bee mu seera kiliŋo le ti, bari ɲiŋ mu just pour ka test. Musutaa bi jee le, ɲiŋ doo mu musutaa le ti, ɲiŋ doo mu keetaa le ti. Pour ka test i maarii buloo bala puru i ye a loŋ. So atelu muŋ ye a loŋ ko ali be France bankoo kaŋ, atelu ka i sina noo le Faya waraŋ ŋa taa Faaliya, you know, ŋa sii ŋa kacaa, ŋa a yitandi ali la booroolu ɲiŋ be ɲaameŋ, you know, ali bee, ali faŋolu ɲaa ye a je. Ok, munnu ye a loŋ ko i be tubaabuduu banku koteŋolu kaŋ, ɲiŋ nomba be screenoo kono, hani saayiŋ ali si a kumandi. Then a be futa la ali ma ɲaameŋ, ali be a loŋ na le, anduŋ fanaŋ janniŋ a be futa la ali ma fanaŋ, komi janniŋ i be feŋ saŋ na, i maŋ feŋ a loŋ foloo, i ye ɲininkaaroo ke, i ye informationoo bee soto. So niŋ ali ye ɲiŋ nomba kumandi, ali lafita informationoo bee soto, ali be a bee soto la le. So everything is here, niŋ i maarii naata, munnu ye a loŋ ko i be France jaŋ, you know, niŋ i ye call ke, niŋ i ye nomba kumandi, n be adressoo dii la le, i si naa fo suwo kono, waraŋ ŋa taa Faya. Niŋ i ye sii, niŋ i ye kacaa, then ŋa kuwolu bee yitandi i la. I la booroolu beteyaata baa, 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 baa ke le, i be faariŋ jaŋ ne tep. Ali muŋ ye a loŋ ko, ali ye jaata kendeyaa problemolu soto, biriŋ bala jaatoo la karoo la baŋ, fo konoto baŋ, banta fo konoto a bee. So, yes, ali ɲiŋ nomba kumandi muŋ ye a loŋ ko a be screenoo kono teŋ. N baadiŋolu, Gambian international footballer, winger Saidy Janko, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fintita ka a la frustrationoo yitandi, wo lemu a la jikilatewo ti. Saidy Janko miŋ ye a loŋ ko a be play kaŋ Young Boys Switzerland bankoo kaŋ, a playta Manchester United, a playta Porto, a playta Saint-Étienne. Manchester United Angleterre bankoo kaŋ, Porto Portugal, aniŋ Saint-Étienne France bankoo kaŋ. Saayiŋ a be play kaŋ Young Boys Switzerland bankoo kaŋ. Saidy Janko, Gambian winger le mu a ti international. Ate le fanaŋ ye video record, biriŋ i be flight ɲiŋ kono, avion miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka Gambianolu samba Ivory Coast. A keta avion ti miŋ ye a loŋ ko a kono kandita kende ke ko oxygène maŋ tara jee. Oxygène niŋ ali ye wo moyi wo lemu foɲoo ti, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka duŋ, puru ka a je ko ka dulaa sumayandi noo ɲaameŋ. Balafaa warata Gambian footballaalu, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ AFCON faŋo maŋ start faŋ. Itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, i la energy bee be taa kaŋ, moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i be bataa kaŋ, moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ɲaalu be miniŋ kaŋ. Doolu kundimiŋ jawu-jawoo be wolu la, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata. Ntelu niŋ munnu ɲanta ka play, wolu hani naŋ saayiŋ teŋ, wolu be Ivory Coast, i be siiriŋ jee, i be relax kaŋ, i be i la exercise olu ke kaŋ, i be pareeriŋ, both physically and mentally, bari Gambia bankoo de saayiŋ a balafaa warata, ntelu la moolu be frustrate kaŋ, n na moolu be bataariŋ, hani saayiŋ i maŋ futa noo Ivory Coast bankoo kaŋ, Gambia bankoo. Niŋ i ye i miira faŋ, i ka a miira fo Gambia faŋo, fo dankoo le faŋo be ntelu kaŋ baŋ? Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a very sad, a balafaa warata kendeŋ. Very, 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 very sad. A very unfortunate situation, unacceptable. Komi Saidy Janko ye a fo ɲaameŋ, a ko this is unacceptable, kuu le miŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na ka soŋ a la. Ali ɲiŋ video juubee, a balafaa warata, a balafaa warata, a balafaa warata. Hakkiloo, Gambia, hakkiloo. Chef bi dina jommi. Bro, bi moom bu ko jege, bu ko jege la sa yaram bi rek. Ablaye. Ablaye. Ba, ila woli so jindi ɲama ni ngala. But I start to take evidence, bro. I'm telling you. Bro, these people. Sorry for the inconvenience. No problem. Le capitaine avait dit qu'il peut bien les mettre dans les buts. Parce que j'ai l'impression qu'ils sont tous là. Non, il prend de l'air. Ah, ok, d'accord, ok, ok. Sorry for the inconvenience. Wij gaan alles zelf in voetbal. Ze waren waarschijnlijk ook zo, slaap, slaap. We hadden geen optie. Ja, we kunnen niet wakker blijven, maar we hadden op een gegeven moment geen zuurstof meer gehad. Dat was die zuurstof. Zo lang? Iedereen, je moet op. Oh, iedereen. Bro, this was before we leave. And the guy, he said, no, when we on the flight, then there will be air. I have never seen this. Bruder. Was kommt? Mbi naata pour ka Mind Master ko la introduce, ɲiŋ ne Mind Master ti miŋ ye a loŋ ko a ka kuŋ kono functionindi a ɲaama, biriŋ baluwo banta baŋ fo konoto. Ɲiŋ ne Mind Master ti, a kummaayaata kendeke pour moolu miŋ ye a loŋ ko, you know, i be dookuwo la, kuwolu siyaata i kuŋ to, you know, i ka taa balaboo ɲooto la, family be janama faŋo la. Yes, a kummaayaata baake le pour ka ɲiŋ soto ka stressolu talaa domandiŋ, kuŋ kono problemolu miŋ ye a loŋ ko i be jee. You know, liyo be a kono le, vitamino siifaa bee be a kono, aloe vera, ali be aloe vera loŋ ne, aloe vera fanaŋ be a kono le. I ka a ke jiyo le kono, i ye a naa jakas, i ye a miŋ. A kummaayaata baa, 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 baake le, somandaa niŋ i wulita i ye ɲiŋ miŋ, you know, tilibuloo wulaaroo, a kummaayaata ka baluwo functionindi a ɲaama, biriŋ konoto fo banta. Ɲiŋ ne Mind Master ti, ali bee ye a saŋ. This is very, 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 very good to fight against stress, chronic stress. You know, to make your body function, both physically and mentally. Moo maŋ di ye a loŋ ko i sulata ɲiŋ na, ali ɲiŋ nomba kumandi.